Informa bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Ey, shonan tur, felis, felis dia pa bosnan. No ta usual ku mi ta den oranan aki den aire. No ta usual ku mi ta den aire ora aki, pero nos ta bai hasi un programa ora aki ku Nelson Pierre. Awe ta nos ta kuminsá bèk kuné despues di algun siman di vakansi, dos siman mas o ménos, ku nos a break un rato asina aki moda ku Nelson tambe por a kuenti kiko sea. Nos a wanta e podcast un poko, anto e ora ei nos a disidí ku awe nos ta ranka sali bèk. Mi ta hecho kurpa un tiki hombre, te mendi somo dje mi tin ku dal un pelai. Barbero ta druk e dianan aki, pero no stay. Bo sa manera mi sa bon tur sual ku nos ta den ordenan aki den programa ke men di share e programa, kompartí esaki ku nos hendenan, anto mi ta bai laga bo tende hopi lie e bos di Nelson Pierre ku ya ta huntu ku nos via telefòn, pero promé ke esei mi ke kòrda bo ku Academia Popular Errol Scope ta bai tin algun seshon riba emansipashon, kiko a pasa e yu di Kòrsou ku te awe den siglo bintiun e no a emansipá. Bo ta bai aki nan Rosemarie Allen, bo ta haña Rene Rosalia, bo ta haña Ellen Maduro Jandor, bo ta haña Jean Henriquez, bo ta haña James Fines i tambe Grisha Heiliger i Clyde van Putten. Esaki ta un siklo live aya na Kòrsou. E ta kuminsá dia 25 di aprel, djaluna awor, e ta finalisá 26 di yüni. Anto esnan ku no ta na Kòrsou ke siguiele pa medio di diferente kanalnan di streaming por hasi esaki estilo di pay per view. Bo ta bo ta paga 35 euro, anto asina bo ta haña e opshon ku un kode úniko kaminda ku bo por wak e trayekto aki. Ke mendi mi ke pidi bo pa bo kòntèkt nos, kòntèkt Morgan i Senia tambe pa mas informashon, anto nos por duna bo mas informashon riba e partikularidat aki, e siklo di informashon di Akademia Popular Errol Schoop. Mester bisa, mester rekonosé ku dunchi partido polítikonan den e kaso aki kousa promé ku tin e Akademia Popular aki i ku semper a bin ta duna informashon riba diferente tópikonan den komunidat. Awe nochi mester tin esun di par tambe. Mi ta spera ku tur e dosnan aki lo haña hende, hende lo sigui nan. Pasobra nos ta diskutí, papia, pleita, hunga interesante, tur loke nan riba koho, pero al final nos no ta wòrdu eduká riba e materianan aki. Anto mi ta aplaudí e organisashonnan ku ta eduká komunidat riba materianan aki. Awor, danki tambe pa reakshonnan ku nos a haña di e programa dje anochi. Nos tabata tin e parlamentario di Aruba, señor Santos do Nascimento. Tabata un programa na un nivel hopi bon, hopi dushi, hopi trankil, sin emoshon. Un splikashon kon Aruba ta mira koho i nan komo oposishon. Sin laga mira emoshon, sin laga mira rivalidat. Te hasta ora hende a puntra riba e loke a tuma lugar resientemente den Parlamento na Aruba, bo a nota kon e kabayero aki a kontestá sin a mustra dede i dal su mes koleganan den Parlamento aya na Aruba direktamente. I tambe, por ehempel, riba e pregunta di e karta, e karta ku a lek ku Vice Primer Minister no tabata sa dje, tambe tabata un karta ku e kof kontesta masha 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 profeshonal mes nos a risibí di e kabayero aki. Danki n'e. Danki na esnan ku hinka nos kuné tambe, ke men nos ta pendiente pa nos por sigui move riba e tereno aya na Aruba. Meskos tambe danki na hendenan di Virtual Youth Support ku tambe tin nan ora tur djaluna sinku or dje tardi na Kòrsou, diesun or dje nochi. Ainda ayer mi mira un kantidat di hende a wak e programa aki. Mi ta kere esnan ku a wak pa konfirmá ku e nivel ta hopi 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 haltu. Djaluna awor nan ta bai tin otro un programa, nan mi wak mi ta spik lies esaki pa bo. Ken nan tin djaluna awor? Ami habri nan djaluna awor nan lo tin nan mi wak si e meneer di skol nan tin no djaluna esei ta of si of si of si of si ai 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 sea ta un meneer di skol of ta dos dos mayor nan ta bai tin djaluna awor ke men di keda pendiente pasobra nan lo sigui tur djaluna anochi sigur masha masha interesante mes 25 di april si nan ta bai tin un docente ku ta duna les di hulandes E lo ta den e programa djaluna próksimo. E ta trata di señor Ruel Pinedo. E ta guia i prepará e studiantenan riba e idioma hulandes. Ke men di wak pa bo por join i tambe wak nan programanan próksimamente. Awor pa woki mi ta bai yama bon bini na Nelson Pierre. Nelson, kon ta ku bo? Bon dia bon dia Kòrsou, bon tardi Hulanda, nos ta bon, nos ta bon manera semper, lesando, studiando, pensando, analisando pa bienestar di nos mes, nos pais y humanidad. Sí. Bo mesa ora ku bo a tuma un break, un vakansi, bo a bisa mi bo ta bai, bo ta bai kampo un ratu, laga bo wanta e siman, ami di ku bo oke bon, bo a wanta te despues di paso resurekshon e ora ei, ya mi tambe ta haña un rust un ratu den preparashonnan, maña mi ku un skat di app, un skat di pregunta, ta ke a pasa Nelson? Anto bo mesa ta unda hende a bai buska Nelson? Wo, Sí, sí. ma keda adi nan, pasobra mi ta bisa amo lagi neko amo. E amo un poko un rust, ku ya kaba boso ta pensa mal di dje. Kon ta ku bo, mi ruman? Bon, tur kos ta bon, salud ta bon. Un basta friu e dianan aki. Ke Mi ta a bai? wak mi ta suku ainda. Bon, kompará ku Hulanda en ta friu no, pero na Hulanda sikologikamente, emoshonalmente bo ta prepará pa friu. Sí. Aki na e friu ta bai bin dal bo Grove base ta mene un auto sin brek. Ke mi Hulanda tin un struktura ta tantu grado ta varia baby. Pero aki bo ta 14 grado bo ta ocho e por ta 11. Aki rato sol ta sali. Ante kos ei bo tin bo ta yama ku un grip kroniko permanentemente pasobra bo sa ku hende ke friu aki. Mi diba den seru pafó di mi dentro awe friu. Awor aki ta sinta mi ta ku jacket kasi manda lo bisti un bachi pretu. Kalken di mi Mira mi ku nènta kere ta morto mi ta bai. Ya, ya. No, hombre, ta wega, hombre. Ma komprendé bo, ma komprendé bo. Bon, seka nos aki nana, nos a bula, nos a bula djes, djes sinku grado na woki, laga mi bisa, standaard, ke men esei ta pone ku weer ta basta dushi, awe te hasta Pero aki paña nan nana, nos a aki kologa nana mas pafó. friu ku nan. Komo di? Aki ta mas friu ku nan. No, awoki te hasta paña nos a kologa pafó. Imagina bo. Sí, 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 sí. Paña sushi o paña limpi? No, paña limpi. Paña limpi. Poko bede ke men di weer ta relativamente dushi. Anto nos por disfruta Hey, di hopi esei, great. Yori. Hopi great, hopi great. Sí, sí, sí. Hey, um, Hopi kos a pasa den último dianan aki. Laga mi kuminsá na e último. Bo a tuma nota di e reunion den den parlamento riba asuntu di preis di gasolin ei? Sí, sí, sí. Ma m'a tuma nota, m'a siguiele. Bon, ma mi ta sincero cu bo, Javier, mi no a spera otro. M'a spera e pior. Paso dicon? No tin direccion, no tin vision, no tin respet, no tin coordinacion. Ta practica populista tin paña fama. Hopi politico tin problemanan. Falta di amor i kariño, nan ta usa e plataforma polítiko pa hala atenshon, gebrek aan liefde en aandacht, manera hulandes ta bisa, no ta respetá e otro, e kolega, no ta profundisá den e konsepto ban papia di gasolin. E problema no ta gasolin, e problema ta prijs di gasolin simplemente. E problema ta di energia, e problema ta energetico, bo tin cu inkedi un contexto mas amplio. Energia a para bira un problema di siguridad nacional na mundo. Un ta cos pa discuti cla cu luz, papia riba dje, hala atencion, modela un populismo pa yunan bo sali bay keiru den auto pa ken di pueblo por tambe tin derecho na bay keiru, anto hala atencion di un colega di bo cu ta minister cu eigenlijk fo'i den salida bo tin cu envolvi pasobra energia un ta un problema di ministerio di finanzas e ta bons riba dje e ta un problematica nacional e ta un problematica di bo pais anto bo no ta eleva e discusion. Ta menta nomber di e minister Sentje, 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 mai binti, trinta bia. A caminda bo ta den raad van minister cune, bo no ta comunica cune, bo no ta bis'é nada, bo tin su telefon, bo no ta invit'é of bosan dos no ta sinta na mesa henter e situacion di coalicion pa bosan bin cu un maneho energetico. Cora bon, Nos ta importá, nos ta importá fuel ku gasolin. Ke mende, en bes di bin ku un maneho energétiko pa baha importashon, baha konsumo, nos Minister di Finansa ta promové konsumo. Anto, pa kolmo, un kos inkribel, si nos bai wak bon, Javier, MFK a krese ku kuater asiento, di kual mas ku dos segun mi ta restzetel. Nashonal a sali fo'i sero Foi sero bai kuater asiento. Ora bo wak e kuantitamente, matematikamente, estadistikamente, Nashonal a krese mas ku MFK. Ora mi bisa mas, mi ta bisa mas asientonan a saka. Sero bai kuater. No ta existi den historia di Kòrsou niun partido politico ku ta tin asiento ka goberná e pais, ku ta tin e lider ku mayor voto a saka den historia di pais ku a sali for di sero bai kuater, ta 400%. MFK tin sinku asiento, e ta sali di sinku bai nuebe, pero mayoria ta restzetel. Ke men di, ora bo wak e presensia di Partido Nashonal den gobièrnu ta un reakshon grandi di komunidat ku ta bai konfia Partido Nashonal ku maneho di pais. Partido Nashonal ta partido di Dòktor Da Costa Gomez. Partido Nashonal ta partido di Juancho Evers. Feliz memoria. Gilbert de Paula. Nan mi lanta para pasobra ta merece tur honor. Partido di Maria Liberia Peters. Cu ta un partido cu un conocimento, cu un tradicion, cu un cultura enorme den nos comunidad. Partido Democrata disparce, pero Partido Nacional a keda bataya. Den Partido Nacional e lider ta cu un telefon e tin tur sorte experto na su disposicion. Partido Nacional ta wordo considera como e academia politico di nos pais. Anto ora bo tin un partido asina den coalicion, anto bo ta yong, bo no tin direccion, bo ex lider a yenda den problema, e no por lidera. Pa haña un gran oportunidat pa goberná, bo tin ku kuminsá skucha komunidat. Awor, si bo no ta skucha ni sikiera bo partido di koalishon, ku ta Partido Nashonal di Pueblo, ku relashonnan internashonal, ku konosementu, ku araigo den Partido Nashonal tin un ekonomista ku yama Ramon Chong, ku ta un eksperto, un konosedor di e problematika energetiko, ku tin un vishon kla. En bes di lanta un komando, un komishon, instituí un departamento di energia, ta bai hasi kosnan fo'i sla ku no ta benefisiá pueblo i te na e momentunan aki Nos no por bisa ke prijs di gasolina ba. Bo ta subsidia, bo ta subsidia. Sí, No mester, correcto. nos mester baha, no mester baha consumo. No di gasolin so. Nos ta den problemanan sumamente serio ku tin ku eleva e diskushon na nivel nashonal. A presenta un programa di gobernashon ku niun sei politiko den dje. Un kos tékniko, un programa neoliberal ku no a wòrdu debatí riba dje den parlamento, e no a wòrdu debatí den komunidat. Anto ta saka un karta di koho, no ta konsultá ku bo parti di koalishon, ta den prensa nan mester tende. Awor, si MFK no ke Partido Nashonal den gobièrnu, nan ke otro hende sali bisa, pero nos pais no por permití su mes saludo ku den diestres hende ku ta mayoria den parlamento ku no ta gobernando nos pais y si nan no por goberna nos pais si señor Pek Pisas no tin e capacidad e no ke e no ta desea e no por e cruza caya entrega retiro paso asniki nos no por sigui mas. Awor, awor, kiko lo ta solushon? Pasobra bo ta hablando di un maneho energétiko um, ku mester bini. Nos tur a mira e polítika ku e minister a hasi e ideanan, segun permití mi, ta, ta bo espasio, permití mi duna opinion den esaki, segun mi korektamente Claro. Sheldry a para e kos aki anto pidi pa yama su minister aden, anke su minister ora el a bini aden despues di dos ora ku nan a marcha, mi sa ku batende pidi nan a marcha huntu bai Forti serka Pek Pisas kaminda ku Ramon Chong tabata tei, direktor di BTP mester a bini i tambe direktor di Curoil mester a bini pa nan por ta deliberá. Anto i nan a sali afó ku Silvania a gaña. P'esei mester a pidi despensa. Bon, ya, gaña ta palabra parlamentario, sorry. Silvania a papia un kos ku no ta kuadra, p'esei mester a pidi despensa. Pero al final, no Nelson, e despensa aki no ta yuda e hòmber ku ta pará awe meinta na pòmp di Vandis òf di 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 Curoil pa yena gasolin. E e diskushon den parlamento no ta yuda e hòmber ku ta pará na pòmp di gasolin òf e muhé pa yena gas pa e preis ta mas abou. Kiko sigur nos tin ku hasi komo maneho energétiko pa por baha preis di komustibel na Kòrsou? Silvania menshoná yen kos, mi no bisa la ta yen puña den direkshon di di Sentje. Pero. Awor, nan mi kuminsá ku bisa un kos importante. Pa ami, señor Silvani tin bon intenshon. Sí. Señor Silvani Sí. ke reorganisá e ministerio. Señor Silvani ta tradó, e ta lanta menta konsentrá. Pero señor Silvani no ta topando ku su mes den polítika. Sea e polítiko ku tin ku nase den dje no a kabe nase, anto e hóben, e persona studiá ku tin ku krese no a kabe krese, tin un kontradikshon entre Silvani un ku Silvani dos, anto tin un kontradikshon struktural kaba i funshonal entre e minister ku ta Silvani mes ku e gobierno existente y tin un controversia entre minister cu su partido y Partido Nacional. Awor bo tin asina tanto obstaculo pa bo comunica cu bo mes internamente, bo relacion cu bo ser interior. Bo tin un problema di reconocimento cu bo ta busca basta riba bo capacidad pasobra bo ta considera segun bo ta actua cu nan a discrimina bo ba pasa den problemanan serio, anto esaki ta obstaculonan cu ta mina su inteligencia, su su forma di deal cu politica, pero mi ta kere tambe un ta su motibo al 100%, tin hende den su partido y mi tin temor cu lo no ta pek pistas mes cu ta bis'é bai bay bati nan, bai bay cuestiona nan, bai Hulanda bai Bo ta crea kere? broyo, anto. Esei ta impreshon ku mi tin, pasobra Silvani ta un mucha hòmber inteligente. Silvani ta un hende ku realmente tin e su kurason kaminda mester ta, pero e ta kometé sierto erornan stratégiko, emoshonal, komo si fuera ta den un klup di damas e ta òf di dominó, e ta kere mas bien di dominó, anto e ke hala atenshon, anto e koki ta peligroso, biniendo na maneho energétiko. Wak, te mi tabata diputado, nos a bin ku e konsepto pa lanta Bureau Energiezaken den e propio aparato di gobièrnu na boikòt. Na mi nabo ilustrashon. Bo ta kere un bureau di telekomunikasi ta kalkulá preis i konsehá gobièrnu riba preis di energia. Bo ta imaginá bo kos? Bo yega tene kos ei na mundu ku un departamento ku nada ke ber ku energia, ku ta supos di konsentrá riba otro tareanan ku nos konstitushon ta konsedé nan, ta nan ta konsehá gobièrnu pa preis di energia. Bo ta imaginá bo e kos aki? Koki Bo ta ei? Ta imposibel, mi meni. Ta meskos ku ami komo sosiólogo ta bai konsehá hospital na Kòrsou ki tipo di remedi ta kumpra asuntu di kurason. Ta na Kòrsou so bo ta mira e kosnan aki. Bo ta falta, bo ta kansa. Ki nos tin ku hasi? Baha konsumo, gasta ménos koriente, gasta ménos awa, spar, tin yen strategia, dinámika ku bo por siña nan rutanan di outo, kuri kaminda, konsientisá, kòrta kaminda, pasobra nos no tin sèn pa sigui importá Energia, Sèn a kaba laga nos, pero nos no. Nos ta ke ta komplasiente, nos ke engañá e pueblo, nos ke supsidiá. Nos a haña sèn di Hulanda, nos a kumpra bono, nos ta keda den buraku, nos debe kuater miliard, nos a supsidiá hotelnan, supsidiá fundashonnan, nos a haña sèn di Hulanda pa nou regla. Kimente nos ta usa plaka kayente Un plaka ku ekonómikamente no ta eksistí pa nos hinke den saku di sektor privá o siudadania pa nan sigui biba igual, biba igual. Kòrsou tin ku nase di nobo, kambia mentalidat. Ban realisá, Kòrsou a bira un isla pober pero nos ke sigui biba manera riku. Nos mester dal un paso atras, mester dal un paso atras den bida tin bia pa bo por recapitula, pero nos no ke, nos no tin un plan, nos tin un concepto, anto bo tin un, so locual ta duel mi, bon duel mi no, ta preocupa mi grabia, bo tin un partido den gobierno cu decadanan di historia, ku tin un data bank, un un personal, ban pone men un tipo di uitzendbureau, un un know-how, bo no ta reuní, bo ta hasi kos tra'i nan lomba, bo ta traha un karta manda Hulanda un kos ku tin ke ber ku tur siudadano, bo no ta konsultá i bo ta sali konta vooral pakiba manda e karta. Nada kontra señor Pek Pisas, mi ta komprondé su situashon, el a ñe un kos riba dje hopi grandi pasobra señor Schotte ku ta e lider, ku tabata su lider a kai afó, el a ñe ku poder den e partido ta bin hende nobo, tin hende pro Schotte, pro presidente partido kontra dje. El a yena kareda den kampaña, el a drenta forte, e por konfia na un hende, el a yega ku yen kos riba dje. Pero esei no ta kita ke tin ku goberná bon. E mester sa ku si e no tin e skillsnan, e mester realisá ku e no tin no e kapasidat, e olfato, e nanishi pa e hole kita bay bini. Ke tin un team stratego rondó dje, e tin ku bisa nan no, mi ta bay parlamento, no ta ningun humiashon, mi ta bay parlamento, nos ta pone un gabinete ehekutivo ku hendenan ku por duna direkshon, un lider ku por inspirá pueblo, konvoká pueblo i mobilisá pueblo. Bo tine den Partido Nashonal un señora Maria Marile Bela Peters, konsultá kuné, ku un telefòn yam'é. Bo tin den sektor privá hendenan ke move semper duru. Bo tin ainda un Eduardo Alabi ku ta den sektor privá. Bo den sektor religioso, kristiana, konvoká nan. Pa bosnan goberná, pasifiká e pais, pero no, ta kuminsá ku ataká esun ku ta kubo den koalishon, esun ku tin eksperensia, esun ku a wòrdu fundá pa lanta outonomia, pa trèk outonomia, esun ku a sòru pa e referia será awe a keda abrí ora Shell a bai, esun ku a sòru e úniko partido ku a logra kresementu ekonómiko den nos pais na serio i na tipo. E úniko ku tin efisiensia ku Hulanda tabata respetá. Mi ta papia di Maria Liberia Peters. Mi no ta elogiando Nashonal. Mi ta pone Partido Nashonal e lugá ke ta den nos historia. Anto bo di MFK, si bo por siña, amo a siña den gobièrnu ku partidonan ku ta tei. Mi a siña serka Anthony Godett, ten mi ta miembro den Estrad. Nos tabata kontraponé. Te ainda mi ta siña MPG. Te ainda mi ta papia kuné. Te ainda e ta rekomendá mi kos. E ta skucha análisis, koreí mi tin bia. Ke men di, bo tin ku siña kita koalishon huntu apesar di nos diferensianan, krea un klima pa nos biba ku otro pa un mihó biba den komunidat. Ta dimas bisa bo, ni un paso atras. Ok, e bo ta encomendamento grandi Elson Zimmerman. Oh, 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 net hende, net hende. Bo conoce, Net bo hende. ta Amigonan conoce? di infancia. Amigonan di infancia. Ok, ok, ok. Awor, um, um, bo sa mi ke kere un ratu mas riba e, e maneho energétiko, paso abo tabata diputado atendendo ku e, e asuntunan aki. Nelson, e ta fásil pa atendé ke heilige huisjesnan den top di e e konan aki, di e organisashonnan aki? Bon, hopi piano ta vooral politico, mi tin cu bringa heilige huisjes. Como ta si bringa heilige huisjes si abo ta parti di heilige huisje como politico corrupto mediocre? Bo ta comprende bo? Un tin un heilige huisje mas grandi na Corsou cu ta heilige huisje di cierto politiconan. Ken ta pone nan heilighuisje? Abo, den den maneho energetiko, mi ta mira e heilighuisjenan ku bo tin. Por tini den NV-nan, koppelbaas, ken a sèn mesa pa traha tanki, ken a kumpra kabel, ken ta den negoshi liquid gas. Por tin nan, nan t'ei. Pero bo ta drenta audit, bo ta regla e asuntu, anto esun ku komporta malu bo ta traha rapòrt, Anto si nan ta kansa bo dimas ku nan bai viola leinan penal, bo ta bai Ministerio Públiko. E mesun hendenan ku ta grita awe, Mester drecha Kòrsou. Nan ta den gobièrnu ku mi. Nan a stroba mi, boikotea mi, hasi intentá hasi mi bida imposibel pa por a drenta Correctra i Curioli, mas drenta tòg esnan ku tin bandera moral. E heilighuisnan Nan principal aliado ta den partidonan politico. Locual ta pasa no, cu tur respet p'e nan e ignorancia ta total. E negligencia ta olimpico. Nan no ta compronde politica. Nan no ta compronde dinamica na mundo. Nan no sa e diferencia entre gobierno y estado. Nan ta rondoná di ñen dòkter ku doktorantes ku tin di nan ku sa, pero otronan dor ku nan no ta skucha, nan ta kobra sèlfi nuna pa e kas. Nan ke skucha no hende. Mi nan wòki nan ta pendiente di mi pa nan sali klap mi, pero nan ta lubidá ku mi tambe ta pendiente si nan ke bin klap mi, mi klap nan. Mihó konseho ku duna, no bin Colombia kaminda mi ta, pasobra mi ta haña nan iresponsabel, mi ta haña nan inkongruente, mi ta haña nan ku ta hasi daño na nos pais, mi ta haña ku ku pueblo a duna MFK nuebe asiento, anto MFK no ta siente kos ku nan a primintí. Un ta bai pa koho si koho no, ta un yu kòrsou nobo, un vishon nobo, un planteamentu nobo, un konsepto di demokrasia participativo, pero semper ora esnan aki drenta gobernacion nos ta haña nos ke mesun problema. Ya, ya, m'a komende bo, m'a komende bo. Mi ta, mi ta masha ansioso pa wak kita bira. M'a tende Sheldje bisa hoy na radio ku een keer nooit meer, nan no ta aseptá e kos aki mas di parti di e minister. Mi ta spera ku esei ta realmente kaso. Awe ta diesnuebe di aprel, Sheldje bisa esei. Mas ki bira mi Facebook awor a tene een keer nooit meer. E ta asept'é? Kiko no ta aseptá? E no ta aseptá e trato, e forma ku minister bai atendé den parlamento ei. Esei no ta aseptá Ban mas. pone, ban pone e minister bolbe hasi. E no ta asept'é, ke ta bai hasi? Awor lego mas. Entregá su asiento? No, pero lego mas esei so, mi ke men di. a faya ku un karta den siman ariba ei na bo lider polítiko. Um, promé ku esei tambe ta tin un, un bululú mas ku e minister aki mes. Ta keda ta atrobe ku Nashonal. Um, ta tin un bululú mas ku e minister. Mi esaki ta di tres, esaki ta di tres bia kaba ku bo ta bisa ku Nashonal ta wòrdu minasa. Ah no, ta tin esun di e minister di GMN ku tambe nan a, ku al final nan a keda sin vota. Ke men diferente pida pida kos mas. Pero ya, esaki ta één keer nooit meer. Ban wak ki ta bay pasa awor aki. Anto bo sa ki ta kos, e nan ki ta kere ku bo ke pa e gobièrnu kai òf bo ke pa e gobièrnu no ta eksistí mas. Un ta esei ta e punto no. E punto prinsipal ta pa e gobièrnu kuminsá goberná. Wak, dos kos ta keda un kantante ku ta un kantante ku nan ta duna un chèns pa e kanta den un klup, sea e mikrófono ta malu, e no ensayá bon, anto e no tin e stèm pa e kanta, simplemente ta lòbi, el a lòbi manipulá pa nan duna un kontrakt pasobra su ruman ta bon òf ta bai sait ku doño di e teater òf di nightclub. Ora e subi kanta, tur e ta bue, e ta sali bisa ku no, duna un chèns p'e hunta Vicks, duna un chèns p'e bai laba su kara, bebe honing, p'e sigui kanta, e ta hasi meskos, e no ta kanta nada, al fin i al kabo e ta kibra e teater, e doño di e loka ku ta bai sait di su ruman muhé ta bai lag'é pasobra su ruman ta un frakaso, tur hende ta pèrdè. Tur einan nos ta, nos tur ta pèrdè. Ta hasi un atenshon, mi tin komprenshon pa p'e. Mi tin mas komprenshon pa minister di finansa. Mi sa den kiko e ta. Mi sa su strès pa dia. Na mi daba un ehèmpel, no trata riba efisiensia, no ta regla asuntunan ku tin pendente pa bo kumpli ku lei. no ta akshoná. Anto ora bo ta, en bes di bo sera kabes den e outo ku bo tin, bo ta bai haba ku Partido Nashonal, bo ta saka bientu, bo ta pleita, bo ta ataká. Nunka mi a tende den historia di Kòrsou, parlamentario ku minister ta bai bai kuestioná, ripití, bate su minister kaminda e no ta lei seka. Awor resultá ku el a bisa mentira. Anto mi ta bisa. MFK mester mantene un curso politico, mester pone un politico banda dje cu experiencia pa coordine. Mi ta kere cu e ta planie pa haci daño. Mi ta kere cu e ta su cabes ta haci daño. Mi ta kere cu dor cu e ta mira cu tin un bashi anto Pek Pisas ta pone hopi presion riba dje pasobra te te homber cu tin cu soluciona tur problema. Cu nan a sinta den forte, nan a sinta achteraf, nan mester a sinta den e mas, nan ta supou di sinta den forte tur djarason. Seichun ta papia cu Silvani, Silvani papia cune, ta cua t'e problema? Anto yega momento pa Partido Nacional di Pueblo reacciona sin ofensa, sin atake personal, duna su aporte basá riba su trayektoria polítiko i konosementu, pone lo mehor di nan huntu pa enkaminá nos Kòrsou pa tin pas, armonia i orden den gobièrnu i den pueblo. E ta kuminsá den Nashonal mes tambe, no? Pasobra den tambe den nan grupo di WhatsApp ta mashá nan ku nan mes ta ofendé nan parlamentarionan. Ke men fe ora nan mes no por respetá nan mes, ta nifiká te kosnan aki ta pasa. Ta ta koek uit eigen deeg nan a haña awor aki, pasobra resientemente nan a ofendé un miembro di nan tur banda ku tin den nan mes WhatsApp groep di Nashonal. Ke men di awor aki nan nan tin ku no papia men a bisa nan tin ku chup'é lemb'é awor aki. Bo sa ki ta pasa no ku tur respet. Ultimo tempunan bo tin influencia na mundu di entrada, resurgimento, surgimento, participacion di e mundu homosexual den politica. I mi ta kere ku nan tambe tin derechi. Tin un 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 tendencia ku kada bes ta tolerá, aseptá ku e persona ke opta pa un kaminda otro di sekso ku nos ku ta ortodokso, ku nos ta katoliko romano, ku nos ku no ta di akuerdo a penetrá i esaki ta trese un dinámika spiritual, kultural diferente. Ora bo lesa sierto kosnan riba WhatsApp, entre nan ku nan bo ta puntra, ta hende hòmber ta bezig diskutiendo, ta muhé ta diskutiendo, ta ken karaho ta diskutiendo? Pasobra atake bai fa, akusá otro. Mi ke men di ta kosnan ku no por, no por. Partido Nacional di Pueblo ta un partido social cristian, den amor ta cristian. Pero ke ta pasa? Un lider no por controla tur miembro, anto tin formacion, pero bon, Nacional a sali foi sero bay cuater, un ta tin cien, un ta sin suficiente hende, ta algun miembro di vieja guardia, Dennis Severts, Joby Bloem, Ramon Chong, a drenta, organisá, mobilisá i logra lokual nan a logra. Lider polítiko tin muchu poder den partidonan polítiko. El a bini for di Pueblo Soberano. Nan a kuestion'é ta minister kaba Maria Beida Peters ke logra pa su partido. Ke men di Nashonal a ye De la noche a la mañana ku kuater asiento, anto e kuater asientonan ta kost'é hopi tempu polítiko, e tin ku goberná, anto e no a dediká tempu pa para ketu un ratu organisá. Epa. Mi wak ke pasa ku nos konekshon aki. Ta pasa. Bo ta ei? Bo ta ei bek? Lokual ta pasa, lokual ta pasa den dogout. A yega momento ku nan tin ku tuma un pausa un wikènt, un siman, partido reuní, redefiní, rediseñá, rektifiká i reimpulsá. Pero bo ta kere, e koki ta pone mi bai na na un pensamentu ku ami tin Nelson i abo a ba saka bo kabes pone riba bloki Politikamente, bo ta kere e sindroom di parachute ta lokual ku ta dominando awor aki den e aktual gobièrnu. Wak, mi ta ku e lista di Partido Nashonal mi dilanti. Señora Larmonie Cecilia a kai ku parachute for di Pueblo Soberano, nan a busk'ele pa e bin bira lider di Nashonal. Kiet Martina number dos tabata te i kaba. Sheldry Osepa a resultá ku ta prima di Maria, primo di Maria, el a kai ku parachute. Gwenda Mercelina, mi ta kòrda nèt un dia promé ku Covid a asotá Mundu, Wender ta bay anuncia su entrada den Nacional, e mester la wanta dos luna, e tambe a cay cu parachute. Elvin Gerard a bay keiru bin bek hunto cu Humphrey, el a bin bek cas. Corin Joun Genario tabata ultimo esun banda di Partido Pais, el a bin cay bek den el a bin cay den Nacional. Senche tabata tey caba, Johnny Isabella tabata par segun mi un tempu, Johnny ta na corant ultimo, bo ta cord'e? Ta Claro, claro cu si, mi brother. Segun mi tabata na par segun mi, e tambe ta nacional. Dje par. Si, Lisette Jansen tampoco mi no conoce den nacional. Noy Girigorio ta sigui despues a bay keiru bin bek cerca pen, ke mi ta mi ta na candidato number diesun cabinanan. Bo ta tende cuanto nacionalista ba tende, nacionalista ba tende su nomber worde menciona. Ta nifica cu no por tin acoplacion ni den fraccion ni den e ni den e ke me den e E gobernacion awor na mi no tene na nacional pa cos no keda manera ta riba nacional mi ta. Ban pa MFK. MFK tambe. Ban pa MFK. Charles a bini MFK na 2016, des 2017 despues cu e e e e asunto di paz a fracasa. Charetti a bini na 2016 den MFK. Silvania, manera e mes a bisa, nunka el a vota. E ta number kuater riba lista di MFK. Bram a sali for di par bai Kòrsou di nos tur, el a bin kai den MFK. Gilbert Doran, Carolina tabata den e último frakshon di MFK, ke men di un, no, Carolina drenta ora ku Gerrit a a bai prizon, el a drenta frakshon, pero tabata den un partidato den MFK. Brown Bill nunka mas tene dje den MFK. Maria Nita ta un un hende di prensa lobby pero el a drenta MFK. Seferina nunka mas tene dje den MFK. Amerigo Today tabata kanti liña pone un ora, un ora paden, un ora kanti liña, un ora paden. Ramon Yung, MFK del alma, fi di el a lanta, pero prome bia keda den e funshon awor aki. Asina mi por sigui bai. Ke mi bo ta komprendé ku e sindrom por ta den MFK ta ménos, pero e sindrom di parachute ta manifestá pisá den Nashonal sigur, Nelson? Awor e problema ta ku sinta pa parachute nan lo tabata eksistí, bo sa? Nan lo yega 400. No, nan lo tabata eksistí, pasobra no ta tin nada. Sí. Nashonal a kai atras enormemente ke krísis den liderazgo ku den pito leshon Suzy Römer a bai, Humphrey no a logra. Bo mes sa, den politik mayoria ku drenta ta pa kos, pa posishon. Ora nan mira bo tin asiento i bo òf bo tin asiento i bo no tin koalishon, nan ta kuri bai laga bo drumi na boka riu wak unda nan bo bai. Shop around. Politika na Kòrsou no tin nada ke ber ku teoria politiko ku interes di pais, sino simplemente na interes di grupo, posicionamentu. Anto bo ta yaba ku tur respet, ultimo tempunan den e parasitnan i Maria ta bubè. Ki mi ke men ku bu bè? Bu di baka, bè di kabritu. Nan tin informashon, nan no tin interes. Show nan ke show, nan, mi ta bisa bo, nan ta sumamente iresponsabel. Ta meskos bo tin un pashènt den intensive care, e tin ku bai un siruhia maña minte di bida o morto, anto ta bini e guy ku ta bende pin di bo bisa bo e ta dòkter. Anto e ta bisa bo tambe kon e ta por oper'é, e ta splika bo tambe ki dia e ta oper'é, anto ki instrumento e mester, anto kuantu bia e tin ku bia bai seminario pa e keda up to date. Teinan nos ta na Kòrsou, pero e kómplise mayor tambe ta un kantidat di miles di yu di Kòrsou ku tambe ta bubè, ku ta bu di baka i bè di kabritu. Bo no por pretendé un mihó gobièrnu ku abo ta lesa minta. Bon ta bai na rudia su orashon, bon ta lesa un buki, bon no tin interes den kultura, na snack bo ta para, na kas bo ta bai bati muhé, bon ta kria bo yu, bon ta forma bo mes, un tin un teatro nashonal, un tin orkesta sinfóniko, un tin un universidat ku no ta sirbi pa un karaho, nan tonga sabí den hende bobo, nan a bin aki banda, nan drenta mundu, nan ta bal un karaho. Anto kiko nos por pretende di nos politiconan? Si nan ta asina con ta para pa esnan den den mundo bobifica? Anto bo bisa con nan ta rabia. Nan rabia nunca pasobra no tin ningun interes di midi forsa cu nan den nun urna. Nan rabia nunca. Nos pueblo mester lanta, lesa, forma su mes, capacita su mes, busca su punto nan ken ta Manuel Pierre nan no sa, punto nan ken ta Brion. Puntra nan ami kimente politiconan di awa dushi aki. Puntra nan historia di Corsou. Puntra nan ken e doctornan haci. Nan no sa un caraho. Anto nos ta pretende pa nan cambia Corsou? Ay no. Mi no sigui un number number cu casino. Si, si. Ey, awor, um, nos a, nos a, nos a start riba e asuntu di, um, como ta bisa, ku pasa den parlamento aki, no? Kon ta ku nos relacionnan den exterior? Bo ta, bo ta analisando e kos aki paso nos no ta manera ku nos ta para ketu kon importante e punto aki ta pa nos. Nos no ta atendé, imaginá bo. Nos ta bezig ta negosiando ku un anti-chavista, un enemigo polítiko number un di gobièrnu venezolano pa entreg'é yabi di refineria sin sa den tin sèn òf nò, sin sa ke por operate òf nò, den desesperashon a anunsiá ku 28 di yüni ta por operate, pero m'a komprendé ku ya RDK, direktor di RK pidi Raad van Commissaris i tur hende mas espasio ainda pa nan kaba ku Biden ku esaki ku etcetera. Bon eh? Bon, ma Anto, ma komende continuacion nan Venezuela. Tin e siman ki ta firma kontrakt ku asun un hende pa atende asuntunan di personal, anto ku lo be kuminsá Nonda, yama na nonda. na pa refineria, anto be kuminsá yama um algun extradó pa ina nan kuminsá kon mi ta mi ta pensando kon mi ta bisa hopi kouteloso paso tur informashon hopi hopi konfidensial ku mi a risibí. Um, pero e siman aki ta bai tin algun firmamento di kontrakt aki aya, anto pa kuminsá atendé ku personal. Mi sa kua bo por atendé ku ei. No, m'a tende, pero ta fantasia pasobra e direktor di ADK ka mi a manda mail den wikènt pa miembronan di hunta di komisario esnan envolví ku mester duna nan mas espasio pa kaba ku e proseso di selekshon. Nos ta den un problema hopi serio. Nos referiria n'e momentunan aki lo tuma bastante tempu i invershon teknológiko pa e bira otro por prosesá krudo venezolano eksklusivamente. Nos tin ku bai ahust'é teknológikamente, téknikamente, nos a un aña i mei pa dos aña ku invershon di tres i kuashi miyon dòler. Esaki bira otro ke por prosesá krudo di otro paisnan, otro tipo di krudo. Ke mende pa bo restart refineria so, un auto pará dos aña i mei ku bo ku bo starte ni pa kenta motor, ora bo starte bo tin problema ku plotino, condenser, tin bia bateria baha. Ke mende e proseso di start aki den refineria ta un kos tuma tempu. Invershonnan ku tuma lugá pa upgrade refineria. Si bo pidi un ekipo awe, megi sinku o seis ai, pasobra nan ta trahando refineria nobo na mundu. Ke mende tur e industria ku ta produsi ekiponan pa refineria ta plat. Ke mende e asuntu di personal ku nos reaktivá ekonomia e ta un proseso lento ku ta bai dura sinku pa shete aña pa bo logr'é. Ta kosta ku a pasa den. Mi ta dediká mi mes na studinan geopolítiko, anto energia ta un ta un ròl mas importante. Biniendo bèk na Venezuela, e manera Giusti ta yu di un alto funshonario, ex alto funshonario di PDVSA, e señor Giusti aki resientemente a wòrdu retirá for di for di hunta direktiva di Cetco. Cetco ta un kompania venezolano ku ta manehá refineria di 14.000 pòmp na Merka. Guaidó ta esun ku a desfalká Cetco. Anto awor ku e merikanonan bai Miraflores bai negoshá ku Maduro pa liberá dos merikano ku tabata será envolví den akusashonnan supuesto di korupshon, Maduro a laga nan bai. El a pidi Merka papia ku Guaidó pa kuri ku Giusti, anto Giusti ta esun ku ta enkabesá e grupo ku probablemente lo haña operashon di refineria. Unda karaho e ta bai haña petroli? Kua petroli ta bai haña? E tin ku bai kambia dinámika. Awor, bo no por hasi negoshi ku un persona pasobra e tin eksperensia. Bo tin ku hasi negoshi ku multinashonalnan, empresanan, Shell, Exxon, Esso, pasobra un persona no por garantisa si tin ka de persona di su man ku su ekipo, ku su hendenan, 25% di produkshon di bo Produkto Interno Bruto. Ke men mi ta puntra no, ku kiko nos ta bezig na Kòrsou? Mi ke tende señor Pek Pisas un dia bisa mi un kos ku por inspirá mi, ku por konvoká mi. Nan ta pone no, pa mi ta sinsero ku bo, ku 2025 mi ta ña mi ta pará na Krachi ta inskribí un lista elektoral pa dun'é na un kada don lès i reskatá e desviashon. Ta esei mi ta sinti ku nan ta pone mi hasi. Pasobra ami sinta muri bai laga mi Kòrsou den chokompe. Bo tin e plan ei? Bo tin e indishon ei? Plan, pero mi ta bisa nos konosé, mira kuantu hende bon tin na Kòrsou ku a pasa den polítika, ku a forma nan mes, manera di skol, juffrouw di skol. Nos no por laga nan kabe un di nos pais. Nan no tin direkshon, nan no tin lus, nan ta ataká esnan den nan ku por yuda nan. Vengansa, kana modelá, kompleho di inferioridat den su máksimo ekspreshon. E ta, e ta, e ta interesante pa tene. E ta interesante pa tene desaroyo aki. Sigur e parti di refineria aki, paso ta e tin un par di aña pará, nos ta sinta ku e situashon di di Venezuela. Um, ora ku nos bai bèk bai start ku Venezuela mes atrobe, ami ta spera ora ei òf mi ta mi ta imaginá ku por ehèmpel nos ta bolbe bai wak kon ta hasi lobby pa um, komo ta bisa? Pa pa barconan bin bek, anto segun mi Nelson mi tin miedo cu nos ta bolbe depende di Venezuela atrobe. Pero pero Venezuela no tin petroli pa nos, Merca ta bay cumpra na tur banda e Golfo, Venezuela no tin petroli pa nos, e petroli cu nan tin ta yega ni pa nan mes, nan mes a aumenta produccion, Merca bay pa cera Deal ku nan pa nan kumpra petrolio chika Venezuela. E no tin. P'esei un ko un organisashon ku bin e ke operá refineria tin ku kuminsá ku bisa unda ta haña petrolio anto unda e sèn ke tin ta pa kumpra petrolio anto operá refineria. Esei tin ku bisa. Si e tine dobra warda. Ami ta mira e kos aki komo realmente un fantasia grasioso ku te kon leu ku por yega ta un gai ta haña yabi dje outo ku yama refineria E ta starte pa tene plap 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 mene motornan ta klap ai e ta klap e debe buska apoyo e debe pidi belastingvrij e debe pidi grace period anto nos ta drenta proximo eleccion cu si e hanja yabi mes ni dos shenen ta Ba lubida un pida, ba lubida un pida. Kua? Ba lubida ku e kontratista di nos amigunan ta haña trabou, nos ta bai kap rama, nos ta bai limpia den tanki, anto e kontratista di nos amigunan, manera nos a kustumbrá semper den pasado, parlamentarionan tin kontratista, boi mesa ku konanki. Bo ta kòrda konai? E kompo laga mi ta kòrda. Anto kita pas señor ei? E kompania ku ta bin operator ta bai fayit, òf e ni sèn, RD County sèn, Ta yega momento ku ta ruim op Anto ta nos no ke Ami zona sinceramente ta kere. Mi no ke zona Ami ta negativo. kere. Ami tambe ta kere ku tin ku ruim op e loga ei. Bin ku otro un desaroyo. Es mas, bo tin polushon, kon bo ta bin hasi ku e sentensianan di wes di kontaminashon? Kon bo ta hasi? Bo bo por starta refineria. Nan ta bin wes ku bo direktamente. Nan por. Ki men di, ki garantia tin? E polushon den Marchen di Wishi, ami ta haña kos aki sinseramente un fantasia. Nan papia si, mi papia tapa e motor di un auto to, mi papia frigider ni kumida den dje, bo tapa e porta frigider ma i kiko awor? Un tin kumida den frigider, esei ta bai pasa. No, mi ta kere al final, Lamentablemente si. Mi ta kere al final nan ta bai, nan ta bai, nan ta bai bien, nan ta bai starte. Um, 20, 28 di juni, si mi no ta ekiboká, ta entregá yabi. E Peter a bira un show completo, ma comprende. Si, ma comprende, ta bai tin un show completo pendiente pa 28 di Asina juni. Big Pieces a bisa, ma comprende. Si, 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 si. Ma mi tin informacionnan di Ma paden. bira un potret di dje awor riba Facebook ku poko hulandes na vuelta di un barco. Bo sa, ma mira e potret di fe ayer anochi, no? Pero Wak, mi ta, mi ta, mi ta comprende e grupo cu ta, cu ta, cu ta reclama, pero Nelson, si Peclo a sali un, saca un portret bailando Gio of Cashey tambe nos lo a reclama. Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa. E tin pleno derecho, Sea. pero Peclo a di farándula, no? Sí, sí, Pero sí, Peclo sí. cuminsa comprende que tin, e mester tin estatura di estado. Un primer minister no por bira payaso di comunidad den cantamento cu bailamento cu talmente peta na na baya ora desora trabao diferente minister cu bachi cu dashi snor sera. Bo tin cu limita cierto cosnan paso bo tin tempo liber casi bo tin cu spara energia Hasi deporte, kuater ora muziká, sinku ora masha den forte kaba, ora tur hende bai bo tin nan den forte of den reunion, pero ta tei gewoon ta keiru basilá, Kòrsou ta den problema ta kanta, feita, bon mucha hòmber komo mi konosé Pek Bisa es hopi bon hende ku tin masha apresio pa mi i rekonosementu, pero e tin di skucha si no. Bo tin di skucha, bo ta dal beta dor di un bar ku un amigu, no? Bo ta bis'é, Mi ta stuur riba bo kar pasobra bo ta mas fuma ku mi òf bo ta betraé. Ma nos tur dos ta fout. Ki mishi nos den bar ta bebe fuma ku outo, nos tin ku start bai. Nos ta muri òf nos ta mata hende. E amigu ta tende, e ta bòlta outo muri tòg. E ta kaba ku su mes, ounke bo ta bisa bon, P'esei ke laga esei numa, pero ora bo kaba bo ta kaba ku bo pais. Bo mester tin vishon. Ami ta puntra mi meno, dikon nan no ta lesa? Dikon nan ta lanta minta subi internet wak kuantu dòler ta para awe pa ku pa ku euro, kon ta ku Ukrania, kon tin desaroyo ekonómiko, lesa Le Monde, titular, lesa The Economist. Dikon nan no ta hasié? Pasobra pueblo no ta insigí pa nan hasié. Pasobra pueblo no ta konformá su mes ku e populismo barato. Ami ta na kas e bisa e máksimo kómplise di mal gobernashon, e máksimo kómplise ku kos ta menet ta na Kòrsou ta pueblo di Kòrsou mes. Pueblo di Kòrsou mes. Bon, ban ban spera ku nan ta skucha bo. Anke bo tin un komprendé si ku hopi ta skucha. Ah, nan ta skucha nada no. No, nan ta skucha. Nan ta skucha no bira nan ta tende pa skucha. Skucha mucho dede, pasobra ta Nelson Diop ta Javier ta kontra gobièrnu nan ta e kontra bo ta tende. Si, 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 nan bai kaminda sali aun. Si. Nami, nami ku e ultimo tema, ultimo tema. Wa, Nelson, nami ku e ultimo tema ku bo no. Bai yegi, bai yegi splika den un podcast di bo amplio riba nos sistema di enseñansa, kon e tin ka den otro, kon kompliká e sistema hulandes mes ta i kon e ta tene mucha den banki di skol. Nan e bisa bo ta un dje podcast ku a manda mi yunan skucha. So e tipo di kona asina mi ta, bo sa kon mi ta manda nan pa nan? Paso mi ke pa nan pensa riba futuro, anto nan ta e generashon ku mester bin kambia e tipo di kosnan aki. Paso blijkbaar, blijkbaar aki nos, nos generashon no por mas, paso nos ta bolbe kai den e diskushon di papiamentu si, hulandes no, kiko bo, e diskushon ei segun mi bo mes tabata den e tempu ei kaba ku ya El a wòrdu diskutí, a kai desishonnan riba dje, pero nos ta bolbe saka efikasha su e binti aña bin bolbe papia riba dje. Ki ta bo pensamentu riba asuntu di idioma di instrukshon, hulandes òf papiamentu? Ami ta kere papiamentu ku tur rèspèt, su edat hóben di eksistensia, su falta di un desaroyo di un lenguahe tékniko, teknifiká i teknológiko ku bo mester krea nan. Abo tin ku keda importá na foi spañó, bomba nuklear ta bòm nuklear, kome ta kome, mesa ta mesa, stul ta na pavimento. Nos tin un idioma, ku tur respèt, ku ta importá mayoria palabra. Anto e palabranan di kunuku ku nos ta afinká riba dje ku Pia Lòfer ku El Juliana ta eskaso. E ta masha great me, pero nos idioma no por kompetí. No por competi den mundo linguistico universal y nos mester di un idioma ku ta e instrumento ku ta e yabi pa nos por globalisá. Nos idioma mester wòrdu konsiderá komo nos idioma pa lei konstitushonal, pero ami ta kere nos mester un idioma di instrukshon ku por universalisá nos sistema di enseñansa, nos kultura, nos pais i ku por trese otro hendenan bin studia na Kòrsou. Nos idioma ingles, segun mi, ta e idioma di instrukshon na hopi pais na mundu, kada dia mas den Amerika Latina. Colombia tin hopi skol kaba ku idioma di instrukshon ingles. Na Europa tambe mesun kos, pasobra bo mester un idioma ku hende por komuniká ku mundu. E papiamentu ta parti di nos folklor i nos no por pretendé ku un isla ku 150 mil habitante, ku mas ku mitar ta emigrantenan di promé grado, segundo grado, nos por mara nos mes nun nacionalismo. Idioma papiamento keda nos idioma, pero mi ta kere mester busca ingles como idioma di instruccion y e ta mas facil pa muchanan. Kico ta papia tot het kwadraat? Quimica di disolvente cu absolvente. Kico ta na papiamento? Mescos, quimica di disolvencia cu absolvencia. Ta palabra importa. No ta mester ki perde tempo importando palabra, ban usa un idioma di instruccion cu ta ingles cu si mas facil, segun mi, mi opinion personal. Pero bo ta comprende cu bo a caba di, bo a caba di saus ala Nelson Perez, saus e discusion pasobra tur hende ta coge trae hulandes manera de loco y bo a bin cu ingles djatras aya awor aki. Claro, Bo ta wak bo Kòrsou bo tin International School. E formashon dje muchanan na International School wak no tin niun hafo na Kòrsou ku VWO ku por kompetí ku nan. Bo por, bo por. Abo ora bo haña bukinan no, bo bai universidat bai duna pa studia pa lei, bo ta dun'é na papiamentu? E bukinan tur na hulandes nan ta? Abo e bukinan ta hulandes nan mester kambiando pa ingles. Sí. Nan mes ta cambiando idioma di instruccion ingles. Mi homber ta studia International Business na Hogeschool Rotterdam, les ta wordo duna na ingles. Sí. Na ingles, no na hulandes. Ni un vak na hulandes, na ingles. Ke me, bo yega Hulanda, bo no sa ingles, bo ta den problema. Bo, cuanto problema, bo tin mente colonial, ki mi ta haci cu hulandes? Hulandes ta mi nacionalidad, mi sa hulandes e ta un idioma, pero mi por pretende cu mi ta usa hulandes como un breu. Bo ta haña muchanan cu ta caba media banda scol, nan lo ke bai Hulanda ni bai Merca bai studia, cura ke bai cay? Nan ke bin Colombia y studia medicina, nan sa spañol bon, es mas, nos no sa ni hulandes, ni ingles, ni spañol, ni papiamento. No, nos Nos no sa ni un di nan. Nos ta papia cuatro idioma. Sí, nos ta papia, nos ta papia cinco. Ora nos ta dal beter, nos ta papia palabra malo. Bon, nos a, nos a, nos a cana llega un hora aquí ta bai. Contento que nos puede conversar awe. Un hora largo cubo. Mañana yo quiero bota start bo podcast nan back. Sí, ocho ora y media, Ocho ora y media, si tur dia Mañana, live. live. Sí, shonan, dia m'a kuminsá ku Nelson, mi tin ku na dies minüt, pero bosan tur konosé Nelson ku e ta bira djes sinku, binti minüt. I no ta, e siguiente mas schedule tin ki mas lat Awor mi tin bon energia, bon energia mi tin. Sí, bo ta bon sosegá. M'a komprendé ku tin par di yu Kòrsou banda di bo e banda nan tambe, no? Sí, mi tin dos, eh, nos a pasa hopi bon un par di dia pasá. Nos a bai kome, Nos a kombersá Ernesto Che Guevara Godett ku Herbert Bernardina. Ok, ok, ok. Bo sa ki ta dushi ora bo ta den eksterior, bo topa amigunan ku bo ta hopi ten sin topa, bo ta hasi retu, bo ta kombersá, bo ta pasa pret i tur hende ta preokupá ku Kòrsou, pero mi ta bisa nan i nos a koinsidí, no tin un mihó siudadano komparativamente ku mundu ku por move den tur pais, ku ta komprende tur kultura, ku ta bibu, ku ta astuto, ku apesar ku ta un lugar chikitu nos ta desenvolvé nos mes ku estilo, ku personalidat. Di Kòrsou ta grandi pero nan ta biba manera nano. M'a komprende bo, m'a komprende bo. Ey, ey, e ora ey, nos ta yama mañana mainta ku Dios ke. Laga mi anunsiá awor di ki mesora Bo ta ku. manda copy dje programa aki pa Sí, mi. mi ta mand'é pa un bes aki. Puta mas yo piende Sí, sí, ta sí. sinti ku nan a sintonisa laat mi mand'é pa nan. Sí. Mi ta kuminsá kobra nan bo. Sí, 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 sí. Luego mai, mai un hende poko di nan. El a puntra mi un cinco, seis biaha pa bo disi ku mi Javier, no rabia ku mi ta kansa. Mi ta purba spliké ku. Bo no tin, e no, e no por daña yu ni bo programanan siman pasá. Mi ta por splik'é ku no ta tin programa, pero e di ku mi no rabia ku mi ta kansa bo, pero ta hopi mi ke skucha nan bèk. Lo mi ta prueba splik'é ku tende shon, no tabata tin programa, ta gewoon ta tin no ta tin. Nelson, e ke kabe komprendé. E no ke kabe komprendé. Ta homber ta homber of muhé, homber muhé. No, e no muhé ta. E no muhé biba. Laga skibi laga skibi inmediatamente. Laga skibi directamente. No, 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 no. Um, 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 ke me, ke me, mi ta, mi ta, mi ta mucho bon ku Janube pa mi. Pa mi. Mi ta mucho bon. Bai ke sintonia wak, bai ke sintonia na lanta bisoño. Na lanta bisoño, no sé nan ta escuchando. Anto awor aki nan bisa bo un rato asina ki mi go bai, Partido Man ta bai tin conferencia di prensa awe tardi tres or. Um, foi sede Partido Man, nos ta bai ta live foi ginanan. Um, presidente oh. directiva Yves Scope ta papia, señor Steven Martina, líder político, y tambe fracción di Man den parlamento lo bai iba palabra. E posicion di Partido Man relaciona cu ley di consenso Coho 2.0. Esei ta tópiko ku nan ta bei iba awe um, aya na Partido Man. Awo bo sa, mi sa ku baten. Di 10 rueda de prensa kaba. Mi ta, mi ta. Di 10 komunikado pregunta ku nan ta bezi kuné. Mi ta, mi ta Ma komo di di un gobierno in ta mak, ma komo di nan ta armando un gobierno. Di nacional. Ken ku ken? Ma komo di ku man ku parna aki, ma komo nan ta bezi ku un kos ei. Jesus ei, Leo, kua bo plachi di bulamentu ku daba mi? Asina mi a tende, asina mi a tende. Ama komandé un otro un ko, ama komandé ku, ama komandé ku tin un, tin, tin, ora ku, ora ku nan bai, bai konta kabes, tur hende ta pèrdè un kabes. Aldo, nan a pèrdè kabes kaba. Nan tin pèrdè kabes di pèrdè ho. Sí, aki nan tur hende ta pèrdè un kabes, kada frakshon ta pèrdè. Ta normal. Argumento mester bin manera e kos ta aktualmente, paso ora e kos ta den sierto grado di seriedat, sin emoshon ta den boltomentu ku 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 Jean Cleopa, ku Laken Tempo, ku ku Rosier. Awor aki ke kapasidat mas abou, nan a tarda mes pa nan bolto. Bo sa, bo sa, bo sa e koe ta un kos hopi, hopi straño berdad, pero mi ta sinti falta di um, prinsipio den politikonan. E koe ta zoek. Mi ora bo tende ku, no, nos ta vota kontra Coho, mi sa vota pa kiko paso un di votamento den e kos aki. Um, Di votamento. Si, nos ta vota kontra Coho, anto nos ta, anto nos ta keda sostené gobièrnu. Awor mi no sa ku ta ami. Enkele mi tin un kulpa abo taba siña mi ku i kense ori. Exactamente. Taba siña mi ku i kense ori. So, si bo ta bai kontra di koho, anto bo gobièrnu ta bai eens. Anto un kos asina fundamental. Anto e problema no ta koho, e problema ta falta di modelo di desaroyo, falta di un plan. Koho ta bai solushoná un karaho. Koho por yuda, ta un druppel pa cheka gente. Si gobernashon no kambia, si e siudadano no kambia di mentalidat, nos no reinventá, nos no reimpulsá, rektifiká, nos ta yega nunka minda. Koho ta un drùpel. Mester e dje sigur. No e no e palabra koho, e e dirigí e kontenido, e landspakket. Pero nos ta hasié aki dos aña, nos ta hasié ku debe. Ai no, ta un tehi, ta un tehi. Pero Nelson, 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 Um, nos a tin cinco ley di consenso recientemente. Na no ayuda nos con atrás nos bai cu cinco ley di consenso. Bo te un di seis te ayuda nos bai dilanti? Ay no, nos a manipula e leynan di consenso, gaña Hulanda, manipula Hulanda. Hulanda un politica a paga debe, awe nos ta parando un debe di 4.3 milyar. No di Antillas, di Kòrsou. E debe di Kòrsou na e momento aki ta mas haltu ke debe ku Kòrsou ta tin promé ku lei di konsenso. 5000 miyon a bai pa paga bono. A bisa ta sobra sèn pa presupuesto. E sèn ka sobra malgast'é, malmaneh'é, biaha. Ta inkreibel, ta inkreibel Javier. Tin biaha bo ta bisa no, lego mas e hende aki lo bira lomba laga nan hasi nan kos ku nan ke. Kiko nan ke biba trankil na Colombia aki sin maba bo kabes kende nan Ey, bo sa ki mi ke pa bo. Anto pueblo no ta bisa nada, pueblo no ta bisa nada, laga kansa mi. Bo sa ki mi ke pa bo tackle un dianan aki den bo podcastnan? Penshun, penshun, bamente ku penshun na Kòrsou. Mi ta buskando un hende pa yuda mi, e meneer ku ta presidente di organisashon di penshonadonan di CEOS. Ke mi atrobe? Cuál su nombre? Mi ta mira meneer mi dilanti awor aki hombre. Tu idea. Mi ta mira mi dilanti pero mi no. Tu idea ta aki hombre. Ami ta un pensioen, laat explica un cos, kita politica. Door mi ta kere door mi opinionnan critico pa cu gobierno. Ocho aña mi ta wardando mi pensioen di Staten. Mester a bringa pa e wòrdu legrá. Mi mes a bringa pa bo. Lucha aki, buska, buska abogado, buska abogado aki, gasta sèn. Por fin, gobernador a firma e landsbesluit. E dokumento aki tin riba lèssenaar di minister Silvani mas ku un luna. P'e kosnan e tin ku firm'é, pasobra un ta un fabor e ta hasi mi, ta mi derechi komo siudadano di haña mi penshun. E ta riba su lèsnan e no a firm'é. Landsbesluit firmá, APC a kalkul'é, ke men ta mi derechi, un ta un kos, un ta un fabor mi ta pidié. Anto despues di awe mi ta komand'é, tampoko lo e firm'é, lo e bend'é den prullenbak, tòg? Pero. Te dia mi mes bin. Tendé mi mes bin basha porta su kantor abou, Pone firme, pone No, firme. pero, pero, Esei nan ta buska, to? pero warda, warda, warda. Na mi wak, na mi wak si mi por hinka Menki den e kos aki un rato. Pasobra Menkinan tambe ta wardando ke tu bai. Si, Menki ta wardando wachtgeld. Su overbrugging. Ami ta wardando wachtgeld. Ami ta wardando penshun di ex miembro di Staten. Ke nan ta wardando wachtgeld. Ami Pero penshun. Nelson, 2014, 2015, nan a bisa mi ku nan a regla koe pa bo. No, esun di era atras. Mi mester mi pensioen di Staten calcula nan debe mi retroactivo ocho aña. Awe ta bisa mi a comprende cu esnan cu debe bolasta e ta tene cen ta paga nan e no por haci así tampoco. Gobernador primer, gobernador wak tur e stukken aki me no ta un fabor mi ta pidi e gobierno Nicaragua aki. Un ta un fabor, un ta limosna mi ta pidiendo, ta mi derechi. Anto e no ta hacié, e tin riba su lesonar. Mester lobby kuné, papia kuné, wak e tin bon beis. Mi ke mende un por tok, un por tok, pero bo ta firma papel pa gasta treshen kuashi mil eldo pa e nan bia pa bini shete miyon. Mi ke mende afar tok. No mester separa diferencia politico ideologico ku No, nos un por, responsabilidad. nos un por, nos un por. Ami den mi Nos un no por. por sigui snegi e teoria. Nos un por. E ta pone bin Kòrsou, mi pone firme. Ami ta Pone mire, ami firme ta a la mire, mi ta mire colombiano dje pues. seka seka pa ku prensa, nos no por, nos no por um, distingui amistad anto ku e trabounan komo profesional pa atende ku otro. Masha hende mes ku Ta ami dimas tabata no mira, mende. ami tabata mira. Bo sa no? Na mi bisa nan un kos awor aki. Dia nan a arma e lista di di MFK, ta hende den publisidat a yuda nan arma e lista di MFK ei. Awe hendenan ei mes na ku e Ta bira cierto. na ku e asin anto Ta un ta un ta cierto. uniko lista, ta hopi lista ta tuma lugar asina. Nan ta yama hende den prensa pa fula tela. Ki bo ta pensa di kiko? Ki bo ta pensa di esun? Manera nan kai sin nan bira enemigo. Abo bo sa ki ta pasa Javier? Ma como den Minister di Finanzas tin un lista di hennan e ta firma cos pa nan. Den sector priva pasobra bisa kico di mi e ta mira mi cu mal wowo e ta mira mi cu bon wowo. Ke menti hendenan den sector priva cu tin cu haña cen paga di gobierno como pone riba un stapel. E ta busca si no esaki no esaki no esaki no esaki no e ta benye ta firme. Na bon o Pero, na malo. pero Na na mi bisa bin bek riba, riba e públicamente, na punto di, bon o na malo. na mi bin bek riba e punto di pensionado, ma e nomber entre tanto Felix Pinero ta uh, representante di e Ah, pensionadonan sí, di sí, sí. CEOS. Um, mi ta bai buska pa Sí, entrevist'é, sí. pero ami ke bo bo traha un podcast no riba hendenan kon bo ta bai ku penshun na Kòrsou, dikon mi ta bisa esei, pasobra ta manera kos di un dia pa otro bo ta bira persona non grata, persona sin konosementu, persona sin kapasidat pa pa esun sorry esun ku ta trahando. Um, si mi ku un rato e, e programa di Once a Cop, Always a Cop ku nos tin, no? Ora bo tende kuantu kontenido ainda nos ex polisnan penshonado tin. Wel ta inkreibel kon nos ta hisa e kos por nun banda anto ora nan kritika e maneho e kos ta bira preshon. Ma ma yami ku yamada poko dje di ku mi si pero bon por laga kende kende ta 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 kritika ten ke ta polis nos a tende dos bia kuné ku bebemente fuma. Fok bo, no ta interesa bo. No ta interesa bo ku e bebe fuma. Loke tin ku interesa bo ta su su konosementu ku e tin, esei bo tin ku atende kuné. E tin su derechinan. Juist. Pero Kòrsou ta asina, bròder. Un lugá di 150 mil habitante, kaminda mas ku mitar sea ta estranhero di promé grado òf segundo grado ku ta tumando nos lugá over, venezolano, dominikano, hameikino, haitiano, hindú, arabir, portugues, hulandes, i nos ta kere bai ta diskutí bobada, ignorisá Nos sistema tur stranheronan ta koloká for di Sinelandia bai abou, for di Roxy bai abou, tur e banda hulandesnan. Nan ta kumprando trabanda, ta nan ta leun turismo, anto nos a keda ku peka baila, peka un baila, e microfoon a kai, si pa di ku tin ku bi, e un folklor. Nos ta strañero den nos pais, un tin un lider nashonalista, no tin un lider ku arraigo popular ku ta konvoká, mobilisá, traha un plan pa nos insertá den globalisashon. No tini. Hasimentu di koi sana tin koi sana pa nos usa otro palabra. Mhm, asina ta, asina ta. Ey, laga nos lag'é te ginana primero que ora bo bo kai den e kos ey. Siguiente palabra mi sa kaba ke ta bira ori ki meni. Ah, no, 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 ma purifiká den Semana Santa. Ma purifiká den Semana Santa. Eh, pero warda, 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 na mi na mi bisa koi, na mi bisa koi. Esnan ku ta yama mi tin ora bisa mi ku si Nelson a bai palabra malo, Nelson, shon antene, riba internet nos ta ginana, si Nelson a bai palabra malo, tur su asuntu. Mi ta pidi tur hende pa respetá nos audiencia, pero yama Nelson, no yama ami. No yama ami, pa ya sa de koita. Sí, yama Nelson, no, yama Nelson. Ora, ora bo yam'é, ke bisa bo mand'é un, manda un copia o mand'é tambe. Sí, bo mand'é, paso. Ora nan dentro di links, bo ta kohe nan di Zuid. Ta usa momo? Sí, sí. Auto primera, sin, sin bai un play. No, ke mi... Ahora mande copy pa mi. Sí, mi te mande pa bo. Eh, masha danki mes bo ta hunto ku nos. Na mi gradisí bo, anto mañana meinta ora e nos hendenan ta bay sigui bo un bes mas live akinan riba Ok, Entrevista ocho Bo ora Podcast. meinta ora Kòrsou. Ocho ora meinta, bon? Momo, danki Ok, sí, brother. chao, bon.